Ok, nyob zoo na. Ntawm no kuv hmo no da dej los na, ces los leej guitar ua si tab sis mas kuv muaj lub sij hawm coj los tham ib qho pem me quas peb tau mloog ke. Qi lus ntawm no no mas nws muaj lub npe tias lub neej tsis mus tsis los na, yog vim dab tsi no. Ces kuv yuav muab qhia rau peb tias txoj kev uas peb lub neej tsis mus tsis los ntawd muaj coob leej tus tus, tab sis yog nej cov uas thib tias nej twb mus muaj lub neej lawm, los yog nej cov uas tseem yog vais lub, es nej nyuam qhuav loj na, nej hnov tau tias ua cas yus lub neej tsis mus tsis los li. Ces qhov yuam kev yog qhov twg no na, ces kuv yuav muab coj los qhia peb kom peb nkag siab tias yog dab tsi na. Tseeb tseeb tiag lawm mas txoj kev ua neeg nyob ntawm peb kwv tij Hmoob no mas nws muaj, txoj kev ua neeg nyob no yom, nws muaj ob nqe na, ob txoj kev loj loj thiab tias peb kheev hnov, kheev pom, tab sis peb tsis tau muab cais kom meej hais tias nws yog dab tsi na. Ces kuv yuav muab coj los tham rau peb tias ob txoj kev no yog dab tsi. Txoj kev thib ib ntawd no ces yog txoj kev nplua nuj na, txoj kev kaj siab nplua nuj ntawd. Nqe thib ob no yog txoj kev txom nyem xwb, thiab tias peb kheev pom nyob rau peb lub neej tam sim no. Txoj kev ua neeg nyob tsis hais nyob rau qhov twg na, nej puav leej kheev pom ob txoj kev loj tshaj plaws peb lub neej zoo no. Tab sis hnub no kuv yuav muab cov txoj kev nplua nuj ntawd, txoj kev uas taug mus kaj siab ntawd, nws muaj cov kev me nyob hauv. Dua li cov kev me ntawd nws yog dab tsi, thiab thaum koj taug txoj kev ntawd mus lawm, es ua li cas koj kaj siab thiab ua li cas koj nplua nuj na. Ho txoj kev txom nyem ne, ua li cas thaum peb taug lawm ua li cas peb ho txom nyem no na. Ces phwam tsis pub txias lub sij hawm, ces peb los mloog tau na. Ntawm nqe thib ib ntawd no ces yog txoj kev nplua nuj ntawd no ces nws muaj cov kev me ntawm no na, muaj peb nqe xws li no. Ib ntawd ces yog txoj kev kawm paub na. Qhov thib ob tuaj mus ntawd ces yog txoj kev txawj ntse na. Thaum peb yug los ces peb txhua leej txhua tus puav leej txom nyem ib yam xwb na, tab sis mas thaum peb loj tuaj mus lawm ces peb yuav tau mus kawm txog txoj kev txawj ntse, ces kawm ces yuav muaj txoj kev txawj ntse. Ces qhov thib ob ntawd yog txoj kev txawj ntse. Qhov thib peb ntawd ne, yog txoj kev muaj peev xwm. Txoj kev kawm, kawm ces tau txoj kev txawj ntse, tau txoj kev txawj ntse ces yuav tau txoj kev muaj peev xwm na. Plaub tuaj mus ntawd yog txoj kev tsim txiaj na. Yog thaum peb muaj kev kawm, kev txawj ntse, muaj peev xwm los ces peb yuav tsim txiaj xwb na. Tsim txiaj los ces yuav muaj nyiaj na. Ok, yog li ntawd nqe thib tsib ntawd yog txoj kev nquag. Ua neej nyob yog tias peb tsis nquag lawm no ces peb lub neej yuav muaj txoj kev poob qab thiab caum tsis cuag leej twg li na. Peb ua lub neej tsis mus tsis los. Qhov thib rau tuaj ntawd yog txoj kev ua ib tug neeg siab ntev na, ua ib tug neeg siab ntev. Txoj kev thib xya ntawd yog txoj kev uas ua ib tug neeg ncaj ncees dawb huv na. Koj ua ib tug neeg ncaj ncees dawb huv ua yam twg los yeej tau zoo tag nrho na. Yeej poob poob txoj kev ncaj ncees yog txoj kev uas ib txoj kev peb taug ces tsis muaj kev phom sij hlo li na. Zoo ntawd, leej twg los nyiam, leej twg los yeej xav paub xav caum xwb. Ces yog tias koj ua li ntawd, koj taug li xya txoj kev li kuv hais los no no ces yog tias koj lub neej tsis zoo thiab koj lub neej ho tsis muaj qhov mus thaub qab xwb no ces koj los ntxiv ib nqe, nqe thib yim no los ntxiv na, ces koj lub neej yuav muaj qhov mus lawm xwb na, tsis muaj qhov thaub qab. Nqe thib yim no nqe phij xej tshaj plaws na, nqe thib yim no ces yog nqe uas txiav txim siab tuag nthi na. Ua neeg nyob yog tias peb tsis muaj txoj kev txiav txim siab tuag nthi, ua yam twg ua tiag tiag lawm ces peb lub neej yuav tsis mus tsis los thiab na. Ces yog tias koj txiav txim siab tuag nthi lawm no ces koj yuav tau muaj ib qho ntxiv ntawd yog txoj kev tsim kho hloov pauv, muaj kev hloov pauv mus los kawm qhov tshiab, li ntawd koj lub neej thiaj muaj txoj kev hloov na. Ces yog koj ua tau xya yim nqe li kuv hais li no ces koj taug txoj kev, yim txoj kev no xwb ces koj lub neej yuav muaj qhov mus xwb na. Yog tias koj yog tus ua tiag tiag ua yam twg rau siab lawm, ces koj lub neej yuav muaj qhov mus xwb na. Ok, yog li ntawd peb los mus saib rau nqe thib ob hais tias txoj kev txom nyem ntawd nws muaj dab tsi na. Hais txog nws txoj kev txom nyem ntawd no ces muaj coob leej tus tus tsis nkag siab txog na. Tab sis hnub no kuv yuav muab qhia peb tias txoj kev txom nyem ntawd nws muaj dab tsi nyob rau hauv. Cov kev me ib, txoj kev txom nyem ntawd no ces nws yog txoj kev uas koj ua ib tug neeg tsis muaj phiaj na. Koj ua ib tug neeg tsis muaj phiaj ces nej no 100 percent koj yuav tsum txom nyem xwb na. Kuj tsis tau txhais tias koj txom nyem theem qhab uas koj tsis muaj txoj sia, tiam sis mas koj yeej muaj noj muaj haus, tiam sis koj lub neej tsuas yog hais tias caum tsis cuag luag xwb. Zoo ntawd na. Nqe thib ob tuaj mus ntawd yog ib nqe uas loj tshaj plaws thiab tias peb txhua leej txhua tus niaj hnub raug tam sim no na, niaj hnub taug na, yog txoj kev tub nkeeg, yog ua ib tug neeg taug txoj kev tub nkeeg xwb. Ces qhov no kuv tsis xav hais ntau na, hais loj loj no nej mam coj mus xav xwb. Nqe thib peb ntawd yog ua ib tug neeg uas tsis muaj txoj kev hlub. Tsis muaj txoj kev hlub, thaum koj tsis muaj txoj kev hlub ces koj tsis muaj txoj kev sib txhawb sib pab, sib txhawb sib nqa lawm. Ces ib tug tsis txhawb ib tug, ib tug saib ib tug tsis muaj nqis, ces lub neej yuav poob qab thiab. Zoo li ntawd na, vim txoj kev tsis sib nkag siab. Zoo li ntawd, tsis muaj txoj kev hlub ces lub neej poob qab. Qhov thib plaub tuaj mus ntawd no ces yog txoj kev uas ua ib tug neeg tsis txim txiaj. Nej puas paub txog tias txoj kev uas nej ua ib tug neeg tsis txim txiaj no mas nws muaj ntau yam uas ua rau nej neeg puas na. Koj txawm yog tus neeg txawj neeg ntse, yog tus neeg thoob tsib to nrog lossis yog tus neeg zoo npaum li cas no los yog tias koj muaj qhov tsis txim txiaj nyob rau hauv no ces koj lub neej yeej poob qab xwb na, thiab tsis muaj leej twg saib koj muaj nuj nqis. Zoo ntawd na. Ces txoj kev tsim txiaj no yog ib nqe uas tseem ceeb tshaj plaws rau peb lub neej na. Zoo ntawd na, yog tias ib tug neeg tsis txim txiaj no ces ua dab tsi los yeej tsis muaj qhov tsis txim txiaj, ces koj lub neej yuav caum tsis cuag luag sawv ntawd. Nqe phij xej tshaj plaws los ntawm no na, qhov ua rau peb kwv tij Hmoob coob coob leej ntau lossis los yog tias peb cov Hmoob sawv daws yuam kev loj tshaj plaws na. Ces yog nqe uas kuv yuav hais los ntawm no. Ces nqe kawg no yog ib nqe uas tseem ceeb tshaj plaws na. Vim yog vim nqe no no mas nws ua rau coob coob leej ntau tus, rau xab phob peb cov Hmoob kwv tij Hmoob sawv daws tej thaum nej twb ua lub neej muaj nyiaj, nej twb ua neej tsim txiaj lawm los nej tseem yuam kev rau txoj kev no thiab na. Ces txoj kev no yog txoj kev ua rau coob leej ntau tus txom nyem tag siab nrho. Rau qhov tias coob leej ntau tus thaum nej taug txoj kev no lawm no ces yuav rau nej tsis nco qab dab tsi li lawm no na. Ces peb los saib txoj kev uas phij xej tshaj plaws tias sawv daws yuam kev coob tshaj plaws ntawd yog txoj kev dab tsi na. Txoj kev phij xej ntawm qhov txoj kev txom nyem no no ces nws yog txoj kev plees na, ua neeg nyob. Ces yog tias koj yog tus neeg es koj mus rau sab no lawm no ces koj lub neej tsis muaj qhov zoo li na. Yeej zoo thiab, yog tias thaum koj rov qab tsim nto los ua ib tug neeg zoo dua no ces koj lub neej yuav muaj qhov mus, tab sis mas yog tias thaum koj taug rau txoj kev no lawm no ces koj lub neej yuav muaj qhov uas tsuas muaj qhov tias nws poob xwb na, tsuas muaj qhov tias nws thaub qab xwb, tsis muaj mus no na. Zoo ntawd, ces coob leej ntau tus no yog tias koj yog tus neeg tsim txiaj lawm tiag tiag no ces koj tau lim diab txog ntawm txoj kev plees no na, es koj tsis txhob mus taug txoj kev no na. Coob leej ntau tus, txoj kev no yog ib qho tsis zoo rau peb txhua tus. Ces yog li ntawd no ces peb ua neeg nyob lawm no ces nco rov qab ntsoov tias yuav tsum ua ib tug neeg tsim txiaj es peb lub neej thiaj li muaj nuj nqis na. Ces nco qab ntsoov na, txoj kev ua neeg nyob ib tiam xwb. Nco qab ntsoov tias yuav tsum ua kom yus rais mus ib tug neeg tsim txiaj kom tau na. Vim ib tiam neeg xwb tsis muaj pes tsawg tiam rau koj ua neeg nyob. Tshwj xeeb tshaj plaws ntawd nrhiav kom tau tus neeg koj hlub, ces koj txawm yuav tau nws thiab tsis tau los tsis npa ham, tab sis tsuas koj ntsib nws xwb. Ces kav tsij txiav txim siab hlo es rau siab ntso rau koj lub hom phiaj, rau siab ntso rau koj txoj kev khwv noj khwv haus, tsis txhob dog dig lawm. Txiav txim siab mus ib tug neeg zoo, ib tug neeg tsim txiaj. Koj puas paub txog tias txoj kev tsim txiaj ntawd nws muaj nuj nqis npaum li cas rau peb lub neej? Zoo li ntawd, yog tias ua tiam neeg xwb es peb tsis muaj txoj kev tswm txiaj li no ces peb txoj kev noj nyob nws tsis muaj nqis dab tsi na. Es yog li ntawd no qhov peb yuav tswm txiaj ntawd ne, peb yuav tsum tau muaj dab tsi no? Txoj kev koj yuav ua tus neeg tswm txiaj tau, koj yuav tsum muaj nyiaj, koj yuav tsum muaj nyiaj, koj yuav tsum muaj noj muaj haus pab tau lwm tus. Qhov ntawd yog qhov txoj kev tswm txiaj na. Ho yog tias txoj kev yus tsis muaj nyiaj ne yus puas tswm txiaj thiab? Koj tsis muaj nyiaj los yog tias koj yog tus neeg zoo lawm koj yeej tswm txiaj thiab mas tab sis mas tsis pes tsawg.